Weekend Full Gamble. Sponsorem audycji jest ProCSB, organizator występów kabaretu Quinda 784 279 989. Witaj, tu Gita z Andrzeja. Pochwalony. Dziś możemy jak mobec udekorowany stół na wieseli. Co? To do wszystko na zale zrobią. Płacisz we mogos i moż. No jo, Andrzej, ale nieraz my chcemy płesłejemu i tedy dobrze jak na zale płezłelą to zrobić. Jak maso zieniła, to były dzewiandze sunty lata. Tedy i na głowach, i na stołach panował kicz. Na zdjęciach z tych czasów wam może ta uzdrzec. Wielgi strause, wesoci i sieroci. To je błąd. Dekoracje muszą być dyskretne i nie zasłaniać nama innych głescy. A czemu? Jak ma była na wieselim kojtweju gesostrzeńca, jebełelu te wesoci kwiatem jest przed ma, a nie na cotka truda wzerac. Ta jesz, pepno. Jak łena mnie do tyńca proseł, a ja myślę, że to strości przeszłe. W tych kwiatach i innych dekoracjach to je woźny, żeby kolorystyka była z gruno z farbama ślipsa, muchę czy kwiatów panny młody. Ja, może jesz z galota ma. Jakby to miało być pod twoje galotę dopasowany, to by była tonacja bruno i żółto. A ta moja gita godołe estetyce kwiatów, a jebe chcę jeść jeden temat reszec. Dobrze, żeby pun młody zadbał estetyczny wezdrzat bydlów. Ale o tym możecie me później. Weekend Full Gamble. Sponsorem audycji jest ProCSB, organizator występów kabaretu Quinda 784 279 989.